ya berdarah. Empat. Empat ini. Wah, bertelur teman-teman ini. Hati-hati ya. Jangan coba-coba menangkapnya teman-teman. Wah, hati. Empat. Halo. Jumpa lagi. Ayo cari ikan lagi. Dimana ikannya? Pasti ada banyak. Jangan lupa subscribe dulu. Ini. Wah, itu betul kan? Ikan kau terdampar ya di sini. Tolong kau ya. Ada durinya ini. Ikan. Tolong kamu. Tolong kamu. Ini satu. Masukkan dulu. Besar teman-teman. Ini lagi ikan nila 3. Wah, masukkan lagi. Adakah lagi? Ini ya berdarah. 4. Empat ini. Wah, bertelur teman-teman ini. Hati-hati ya. Jangan coba-coba menangkapnya teman-teman. Wah, hati. 4. Tinggal satu lagi tuh. Woi, kamu sendirian ya. Kamu sendirian ya. 5. Wih, jatuh teman-teman. Wah. 5. Ada 5 dulu. Kayaknya di sini sudah habis teman-teman. Ayo kita cari lagi. Susah. Selamatkan susah. Besar kan? Besar teman. Kita masukkan. Dia terluka kelihatannya. Masukkan sini dulu. Ada lagi. Kelihatannya ikan lele ini. Kelihatannya ikan lele ini. Pasti susah sekali ini. Lele kan. Susah yuk. Susah teman-teman. Kita pakai jaring saja. Langsung. Ikan lele yang besar.
subscribe ya.